Fyrsti þursinn, getinn af ginnungagapi. Líkami hans myndar jörðina. Í upphafi var tómið, ginnungagap. Að því uxu tveir heimar, Múspelsheimur og Niflheimur. Óratími leið þar til þeir snertust og af snertingu þeirra myndaðist Ýmir, fyrsti þursinn. Meðan Ýmir svaf, storknuðu efnin sem mynduðu líkama hans. Hann hóf að svitna og gat af sér hrímþursana.
hlotnast lyftur hraði. Heilsi þér Freyja. Gyðja stríðs og frjósemi. Myndaðist kýrin auðhumla sem var sköpuð úr hreinleika og var sleikja ísinn sem hún stóð á. Að þremur dögum liðnum var hún búin að afhjúpa líkama Búra, föður goðanna. Soninn Bor, sem giftist Bestlu. Saman eignust þau þrjá syni, Vilja, Vé og Óðinn. Þeir sem fæddir voru af ís og eldi höfðu góða náttúru. Á meðan þeir sem fæddir voru af skemmdum efnum báru myrkur í hjarta sér. Thank you.
Vé og Óðinn drápu þursinn Ími. Hold hans varð að jörðinni, blóð hans varð að vatni. Hár hans varð að grasi og trjám. Hauskúpa hans varð að himninum sem haldið uppi af fjórum dvergum. Þannig var okkar heimur skapaður. Sköpunar goðsögninni hefur verið lokið. Mikilfenglegur gígur, fullur af logandi fjandmönnum. Thank you.
opnast kraftur Gungnis. Heill sé þér Óðinn, alfaðir, goð orustu og dauða.
haun, rún kindilsins, döðleika og sársauka.
milli goðana.